الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъаги цо дагьал къурбаналда хурхарал ахӀкамазул бицинаха. Къурбанаб къо ГӀидул-АдхӀа, ГӀидул-Акбар, кӀудияб гӀидалъул къойин абун абулеб къо буго. Доб кӀалбиччан къоялдасаги кӀудиябги хириябги ккола гьаб къурбанаб къо. Добги нилъеца гъодин кӀодо гьабизеги ккола. Цинги доб кӀалбиччан къоялъ нилъеца тӀаде гъоркьеги хьвадула, зияраталги гьарула, цинги садакъабиги гьарула, цинги кӀодо гьабулаха доб хасаб къагӀидаялъ. Цинги долдасаги цӀикӀкӀун кӀодо гьабизе ккола гьабги. Цинги гӀагарлъиялъул силату-рахӀму цӀолун зияратги гьабизе ккола, хваразухъеги зияраталъ ине ккола. Цинги такбирги бачин ккола, къурбаналги хъвезе ккола, цинги садакъабиги гьаризе ккола, цинги гьабги кӀодо гьабизе ккола нилъеца. Лъимал-хъизанги рохизаризе ккола. Къурбанаб къо нилъее бачӀунеб буго 28-абилеб къо. Среда, гурищ? Среда, 28-абилеб къо бачӀунеб буго къурбанаб къоха. Цинги 27-абилеб къо, вторник, доб ккелаха ГӀарафа къо. ГӀарафа къо, ГӀарафа къоялъ гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул кӀал кквеялъул хиралъи малъичӀого, авалаб анцӀил кӀал кквеялъул хиралъи малъичӀого, тӀаде дополнительно, цинги рузман къоялдаса хадусеб хирияб къойин абулеб къо буго ГӀарафа къо. ЛъагӀалил къоязда жани. Цинги ГӀарафа къоялъ кӀал кквезе суннатаб буго хӀежалда гьечӀев чиясе. Цинги кӀалги кквезе ккела ГӀарафа къоялъ. Цинги къулгьуги цӀализе ккела ГӀарафа къоялъ. 1000 къулгьу цӀализе ккела ГӀарафа къоялъ. Гьеб мехалъ. Къурбаналъул гӀемерал суалал рукӀуна къурбаналда хурхун, хъвеялда хурхун, цинги вакил гьавиялда хурхун, бичун босиялда хурхун, цинги цебе рузманалдаги нилъеца бицун букӀана, къурбаналъе хъолеб жо лъикӀаб гӀадинаб хъвезе лъикӀаб буго. Цинги багьаялъухъ балагьичӀого, цинги кӀварабгӀан лъикӀаб гӀадинаб жо босизе хъвезе лъикӀаб буго. Къурбан хъола цо чиясдасан. Цо чиясул цӀаралда гурого къурбан хъоларо, цо чиясдасан. Амма кириялъулъ гӀахьал гьавизе бегьула кигӀан бокьаниги чи. Масала, дица гьаб къурбан хъолеб буго дидасанго, дица гьалъул кириялда гъорлъ гӀахьал гьавулев вуго дир хварал умумул, МухӀаммадил умматго гьабунигицин. Кириялъулъ гӀахьал гьави батӀияб жо буго, цо чиясул цӀаралдасан хъвей батӀияб жо буго. Гъоб хъвезе ккола цо чиясул цӀаралдасан. Цинги кириялъулъ бокьарав чи гӀахьал гьавизеги бегьула. Цинги бищун хирияб хъвезе гӀиялъа жо буго. Цинги хадуб цӀел жо буго, хадуб хӀайван буго. Жибго гьан, цо чиясасан цо хӀайван хъолеб бугони, гьан цӀикӀкӀун букӀиналъул рахъалъ хӀайван хъвезе лъикӀаб букӀинарищ? ХӀайванги вараниги анкьго чиясасан хъола, гӀиялъа жо, цӀел жо цо чиясасан гурони хъоларо. ГӀиялъа жоялъе шартӀ буго, къурбан букӀа, гӀакъикъ букӀа, доб букӀине ккола лъагӀел тӀубараб яги ца хисараб. Эб цого жо кколарищин, лъагӀел тӀубачӀого ца хисулищин абунани, хисулеб буго. Анлъго моцӀ бан хадуги хисизе рес букӀунеб буго. Ца хисун бугонани, лъагӀел бачӀебги бегьулеб буго къурбаналъ. Цинги лъагӀел бараб бугонани, ца хисичӀониги бегьулеб буго. ЛъагӀел бараб мехалъ хисичӀого букӀунеб батиларохъо. БоцӀул агьлуялда лъикӀ лъала гьеб. Гьанже нилъер мазгьабалда цо дагьаб къурбаналъул ахӀкамал къвакӀарал руго. Къурбаналъе хъолеб жоялъул, цинги гӀиналъул гьитӀинаб жо къотӀараб гурони, даб цӀикӀкӀараб жо тӀаса къотӀарабгицин нилъер мазгьабалда бегьизе гьабуларо. Цоги мазгьабалда бегьизе гьабула. КигӀан цӀикӀкӀун къотӀарабги бегьизе гьабулеб мазгьаб буго. Цинги гьелъ щолеб бугонани гъодинаб, мухӀканаб, тӀаса къотӀичӀеб яги къотӀанани гьитӀин къотӀараб, щолеб гьечӀони щвараб. Бегьуларилан течӀоха, бегьулеги мазгьаб бугелъул. Цинги цо рокъо къурбан хъолареб рукъ хозяйство букӀин бегьиларо. Рес бугев чияс къурбан хъвечӀого бегьиларо. Цо хозяйствоялда жаниб цониги къурбан хъвечӀого букӀин бегьиларо. Щай абуни гъоб буго суннатун муаккада. Цо-цо мазгьабалда тӀадабги, нилъер мазгьабалда кутакалда тӀачӀи течӀого аварагас тӀачӀи гьабулеб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат. Аварагасени тӀадаб букӀун буго гъобха хӀукму. Цинги нилъее суннатаб буго гъобха. Гьеб буго гьаналъе гӀоло хъолеб жо гуро гъоб. Такъаррубан илаллагь, Аллагьасде гӀагарлъи. Гьеб буго гӀибадат, кутакалда хирияб гӀибадат буго гьеб, жиндалъун чи Аллагьасде гӀагарлъулеб. Гьединлъидал къурбаналъе хъолеб жо цо дагьаб мухӀкан гьабизе ккола. Гъолъул рукӀуна гьадинал моментал. Масала, жо хъвезе кканани цойги чиясдасан, дов чиясул вакиллъи къваригӀуна. Вас ватаниги дов, цоги чи абулев чи, хъизан ятаниги дой. СахӀбахъиялъе лъимералдасанги хъизаналдасанги вакиллъи къваригӀунищ? КъваригӀунаро. Щай? Доб тӀада жо буго. Гьаб тӀада гьечӀелъидал, гьалъие хъизан лъимер батаниги вакиллъи къваригӀуна. Жиндасан къурбан хъолев чиясе лъикӀаб буго, суннатаб буго, жинцаго хъвезе бажарунеб бугони, жиндасанго хъолеб жо жиндицаго жиндирго квералъ хъвезе. Бажарулей гьечӀонани, хъолеб мехалъ аскӀо чӀезе. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго яс ФатӀиматида абун буго: «Я ФатӀиматила, цин мун дудасанго къурбан хъолеб мехалъ, долда аскӀой чӀа, эхетей къурбан хъолеб мехалъ, цинги гьеб къурбаналъул тӀоцебесеб би гӀодобе тӀинкӀиялда цадахъ дур мунагьал чурулила». Къурбан буго жиндасан хъурав чиясул тӀоцебесеб би гӀоде тӀинкӀиялда цадахъ мунагь чурулеб жо. Гъолъие шартӀ буго цо гьитӀинабниги лага садакъаде кьей. Лагайилан абулеб жо цо чияс кваназе гӀураб гьан. РакӀ-мукъулукъ бегьуларо, гӀоларо, гьеб кьун гӀоларо, бакӀвали-кӀач кьун гӀоларо, хӀетӀ-бетӀер кьун гӀоларо, гьанха, сахаб гьан. Цо чияс кваназе гӀураб, цинги квер гӀадин жо абуниги, цо чияс кваназе гӀураб жо минимум садакъаде кьезе ккола. Цинги садакъаде кьечӀонани, доб къурбан къурбанлъун малъуларо. Къурбан хъвезе суннатаб букӀаниги, къурбанлъун рикӀкӀине кканани, додагӀан жо садакъаде кьезе гъолъие шартӀ буго, тӀадаб буго доб. РухӀ бахъи бичулеб жо букӀунаро. Цинги гӀиялъа жо цоясе бичун, рухӀ бахъи цогиясе бичун бегьуларо. Дидасан рухӀ бахъи гьабулеб бугищ гьалъул? Гьаналъул хазаин щив? Дун. РухӀ бахъи жиндасан гьабулев чи, гьев ккола гьаналъул хазаин. Къурбаналъе хъураб жо бичизеги бегьуларо. Гъолъул цӀоко, тӀом гъобги бичизе бегьуларо. Гъобги кьезе ккола садакъаде. Садакъаде кьурас бегьула бичизе. Жиндие садакъаде кьурас бегьула бичизе. ГӀемерисев чияс проблема гьабула такбир бачиналъул. ТӀоцесеб иргаялда такбир бачин буго сунната жо. БачинчӀого хутӀанигицин къурбанги щолеб, къурбанги лъугьунеб. КӀиабизе иргаялда такбиралъул буго минимум бищун дагьаб гӀей гьабулеб къагӀидаги, максимум камилаб къагӀидаги. Бищун минимум такбиралъул хъолев чияс абунани, бисмилла лъезе, цоги мазгьабалда тӀадаб букӀаниги, нилъер мазгьабалда суннатаб, гьадинги суннатаб жо буго гьечӀха. Бисмиллагьи, Аллагьу акбар. КӀиго рагӀи. Бисмиллаги бахъана, такбирги бачана. ЛъугӀана иш. Бисмиллагьи, Аллагьу акбар. Хъуна. Цинги гьеб кӀиябго абиялдалъун такбир тӀубала. Проблемаби гьаруге, такбир бацизе чи ахӀун, вачӀинан, вачӀинегӀан чӀезарун проблема гьабуге. Бисмиллагь, Аллагьу акбар абизе лъаларев чи вукӀунаргури, вукӀунищ? Хъе, бисмиллагь, Аллагьу акбарги абун. Камила къагӀида къваригӀанани, цинги тӀоцебе бисмилла бахъи, кӀиабизе такбир бачин, такбир бачунеб къагӀидаялъул сигъа, камила къагӀида гьадинаб буго: Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагьу, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар ва лиллагьил хӀамд. Гьелдаса обычно бачунеб, общий гӀамма такбир гьечӀищха? Абила хаду салатул Ибрагьимия. Салават битӀила, доб нилъеца кама салайтали абулеб жо. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Илла Аллагь салатул Ибрагьимия, Ибрагьимияб салат. Цинги гьеб лъалеб гьечӀони обычный салават, бокьараб салат. اللهم صل على سيدنا محمد абунгиха. Хадуб дугӀа гьабила. اللهم هذا منك وإليك فتقبل مني. Аллагь БетӀергьан, гьаб дуца дие кьун кьураб нигӀмат буго, дудасан буго гьаб дие къурбан, وإليك, дуде гӀагарлъи тӀалаб гьабун дица хъолеб жоги буго гьаб, فتقبل مني, дуца дир гьаб къурбан къабул гьабе. Гьеб буго бищун камилаб такбир. Гьединги абун хъвейха. Бисмилла, такбир, салават, дугӀа. Цинги хӀайван хъолеб бугонани, цинги анкьго чияс цо чи вакил гьавизе ккола. Анкьго рухӀ бахъи букӀунелъул гъолда гъорлъ, анкьго чияс цо чи вакил гьавизе ккола. Цинги гъоб хӀайваналъул анкьго бутӀа букӀунелъул гъоба гъорлъ. Гъоб разиял ругонани, цоясе бохалдасан кьун, цоясе ратӀаялдасан кьун, цоясе хьибилалдасан кьун гьабизеги бегьула гъоб разиял ругонани. А жуди букӀине кколеб къайдалъ бащад гьабейин абунани, щибаб лагаялъул анкь-анкь бутӀа гьабизе ккола. Бохалъул анкьго, ратӀаялъул анкьго, хьибилалъул анкьго, анкь-анкь бутӀа гьабизе ккола. ГьечӀони разиял ругонани, по килограммам бикьизеги бикьун, бащад гьабуни гӀола. Гьанже анкьавго чияс анкьго садакъа гьабизе кколаха. Щивав чиясдасан рухӀ бахъи щвезе ккани, гъос жиндиего бутӀаялдасан цо чияс кваназе гӀураб садакъа кьезе ккола, гӀатӀго, къурбаналъул жо гӀатӀго кьола садакъаде. ГӀакъикъ белъун яги бежун. Кваналеб хӀал, я кваназе чи ахӀун, я кваназе рокъобе кьун. ГӀакъикъ белъа-бежун кьола, къурбан гӀатӀго кьола. КӀиялъего хъолеб жоялъул шурутӀал, условиял цохӀого руго. ГӀакъикъалъе къурбаналъеги. Цинги кӀиябго цо жо кӀиялъего хъвезе бегьулинги абулеб буго. Масала, дица хъолеб буго гьаб гӀиялъа жо дидасанго къурбаналъе, а дир васасдасан гӀакъикъалъе. Цо жо. Гуриха. Цинги гьанже гъолда гъорлъ гьанже къурбаналъул бутӀа гӀатӀго кьезе ккелаха, гӀакъикъалъул бутӀа белъа-бежун кьезе ккелаха. Яги дидасанго гӀакъикъги къурбанги. ГӀакъикъ нужеца хвараб мехалъ хъвезе тоге. ГӀакъикъ буго лъимер гьабураб мехалъ хъвезе бихьизабураб жо, цинги гьабураб мехалъ хъвезе щвечӀони хвелалдениги хъвезе кколеб жо. Гъобги суннату муаккада, къурбанго гӀадинаб кӀвар бугеб суннат буго. Элъ лъагӀалида жани цо жо хъвечӀого чи хутӀуларо, хъолеб жо жиндаса букӀа, хъизаналдаса букӀа, лъималаса букӀа, гӀакъикъ хъвечӀев чи хутӀун ватани, гӀакъикъалъе ният гьабун хъунани лъикӀаб букӀуна. Цинги доб гӀакъикъалъул ният гъорлъ бугонани, доб ракьа бекичӀого тезе лъияб букӀуна. Бищулеб бакӀалдаса бищун, бекичӀого тезе лъияб букӀуна. ХӀайваналъул цо дагьаб захӀматаб букӀине, гъоб чӀахӀияб букӀунелъул рукьби бекичӀого тезе, цинги гъоб гъолъул ракьа беканани, доб жиндасан хъураб лъимералъул ракьа бекулин абулеб жо гуро гъолъул магӀна. Цинги تفاؤلا لسلامة ولده лахъума лъимер, цинги как дугӀа хӀисабалдаха, гъолъул лагасан сах-саламатго хутӀараб гӀадин, гьаб жиндасан хъураб лъимералъулги лагасан сах-саламатго хутӀайги абураб гьари гӀадина жоха. Гъоб бекараб мехалъ абги бекулин абулеб жо гуро обязательно. Цинги хъолеб мехалъги, нилъеца обычно хъолеб жо, цо-цо чагӀаз бихьула, даже гӀемерисез бихьана дида, хъун хадув кӀалдиб лъим тӀолеб. Хъун хадув гуро тӀезе буго, хъвелалде цебе тӀезе буго кӀалдиб лъим. РухӀ бахъулеб жо, гӀадан вукӀа, хӀайван вукӀа, къечолеб буго. РухӀ бахъиялда цебе. Элъ, хвалил бусада вугев чиясда, аскӀове чиясе хъван букӀун тӀахьазда, къечалъул гӀаламатал загьирлъанани, гьекъезе лъим кьезе тӀадаб бугила гъоси, загьирлъичӀунани, гьекъезе лъим кьезе суннатаб бугила гъоси. Иблис бачӀунила гъосухъе, ма дуе гьекъезе лъар, мун диналдаса вуса абизе. Гъодинго гӀадан вукӀа, хӀайван вукӀа, рухӀ бахъулеб жо батӀалъи гьечӀо, къечолеб буго гъох. Гьелъ гьаниса къотӀилалде цебе, хъвелалде цебе кьезе ккола кьолеб бугони лъим гьекъезе. Хадуб кьун гъолъ хӀасил кьоларо. Цинги вакиласул вакил бегьулебищ? Дица цо чи вакил гьавуна, гьав чияс, дица вакил гьавурав чияс жинцаго хъвечӀого, гъос цойги чи тӀамун хъвезе бегьулебищ дидасан къурбан? В общем, бегьуларо. Пуланал шартӀал тӀурани гурогоха. Дица чи вакил гьавула, цинги именно цойгиясда божил гьабичӀого, гьале гьагъасда божил гьабун. Цинги гъос жиндаго божил гьабураб жо цойги чиясде тӀами диналдаги беццуларо, ибу гӀаданлъиялда жаниги цо божилъи хвезабурагӀан жо буго. Дица дуда божил гьабун тараб жо дуца щай цогиясда тӀакъазе кколеб? Дица къаларанщ гъосда гъоб тӀаб. Чабаз бегьулищини? Гьанже гъоб хадиса бицинехъин, гъоб вакилас вакил бегьулеб бакӀал бицинехъин бицав. Цинги мун вакил гьавураб жо дуца тӀубай, вац. ДутӀа божи гьабун къараб жо. Рес буго гӀанхал. А рес бегьулеб бакӀал руго кинал, масала, тӀоцебесеб иргаялда. Дун вакил гьавулев вуго хъвезе, а дун гъоб хъвезе лъаларев чи ву, опыт гьечӀев чи ву дун хъвезе. Хъвезе лебалав гьечӀо дун. Эмехалъ бегьула дица цоги чи вакил гьавизе. Цо бакӀ. КӀиабилеб, дун вакил гьавун вуго чанго чияс. А я не успеваю. Киназулго вакиллъи тӀубазе дун успевать гьавулев гьечӀо. Гури, эмехалъги бегьула. Лъабабизе, вакил гьавулев чияс дица дуда абулеб буго: «АхӀмад, дица мун вакил гьавулев вуго дидаса къурбан хъвезе, цойги дуего хъвезе рес ккечӀони, бокьарав чи вакил гьавизе дуе изнуги кьолеб буго дица». Гьемехалъги бегьула. Гурони бегьуларо. Цинги чӀужугӀаданалъ вакил гьавулев вугони абила, дица мун вакил гьавулев вуго, хъолев чи вакил гьавулев вугони гьадин абилаха, цинги на всякий случай, бокьараб жо ккезе бегьулелъул гъоси изну кьун тезе лъикӀаб буго. Хъолев чи вакил гьавизе дица мун вакил гьавулев вуго, яги дуе изну кьолеб буго. Вакиллъил абула дир изнуялда, дир бакӀалда цо жо гьабизе цоги чиясухъе дица кьураб ихтияралда. Дидасан къурбан хъвей абуниги, вакиллъи ккола. Цинги дица мун вакил гьавулев вуго абуниги, вакиллъи ккола. Дир изну буго дидасан къурбан хъвей абуниги, вакиллъи ккола. Дун рази вуго дуца дидасан къурбан хъвей абуниги, вакиллъи ккола. Гьору вакиллъиялъул рагӀаби. ЧукӀизе батӀалъи гьечӀо, хъвезе чи вугес нахъе чукӀизе бокьарас бегьула. ЧукӀиялъул къварилъи гьечӀо. Я. Гьанкуялъул гури. ГӀакъикъ гури. ГӀакъикъ батӀалъи гьечӀо, къурбан батӀалъи гьечӀо, суннатаб. Гъоб жиндасанго хъураб жо, жинцаги жиндир хъизан-лъималазги кваназе бегьула гъоб, цо гьитӀинаб жоги садакъа кьун хутӀараб жо кваназе бегьула гъоб. Кваназе бегьулареб букӀуна кинаб? Назру гьабураб. Яги хварасдасан хъолеб. Хварасдасан хъолеб буго дуца къурбан. Гури, яги дуца къурбан хъвезе тӀаде босун буго. Дица тӀаде босула исана дидасан къурбан хъвезе. Гьеб ккола назру. Аллагьасе гӀоло цо суннатаб гӀамал тӀаде босани, паразаяб лъугьуна, лъугьунари. Дица рагьатӀе вахъун щибаб судуялъ тагьажуд как базе тӀаде босани, къади как базе гӀадинаб парз тагьажуд базе лъугьуна. БачӀо тани бецӀизеги кколеб, парз тараб мунагьги букӀун жо букӀун гъов. Элъ тӀаде боси парз лъугьуна. Агъа парз лъугьараб мехалъ, гъоб дидасан хъолеб бугони, дицаги, дица хьихьизе кколев чи, дир хъизаналъги, дир лъималазги кваназе бегьуларо. Я къурбан, гъодинго гӀакъикъ дица тӀаде босанани, гури, назру гьабунани, тӀаде босанани, гьеб мехалъ гъобги парзаяб лъугьуна, суннатаб гуро букӀинчӀеб жо. Гъобги гъо жиндасан дица хъолеб бугони, дицаги, дица хьихьизе кколел чагӀазги гъозги кваназе бегьуларо. А так, къурбаналдасан, гӀакъикъалдасан кваназе лъикӀаб буго, суннатаб буго, хасго тӀул кваназе. Хасго тӀулалдасан кваназе лъикӀаб букӀунила абула. Баракат букӀунила гъоб. Къурбаналъул, гӀакъикъалъул гьан баракат бугеб жо букӀуна гъоб. Дару букӀуна гъоб. Гъоб кваназе лъикӀаб буго, гъоб гӀадамазда жаниб буго хабар, гӀакъикъ кваназе бегьулареб, кваназе бегьула, кваназеги ккола гъоб, кваназе бугеб жо буго гъоб. Цинги гьале гьадин тӀаде босани назру хутӀу, хварасдасан хъолебги, тӀаде босараб жоги. Гьагъаб кӀиябго жоялъул парз лъугьуна. Парзалъул хӀукмуялда бачӀуна. Парзалъул хӀукму щиб? ТӀолго бикьизе ккей. Полностью бикьизе ккола. Лукъма дуца эхе биччазе бегьуларолъул, дуцаги дуца хьихьизе кколел чагӀазги. Кидал бегьулеб? Бегьула, масала, хвелалде цебе чияс васият хъван буго, дидасан къурбан хъвезе ихтияр буго бокьарав чиясе, дир агьлу-хъизамазе, дир нахъе хутӀаразе. Гьес жиндирго суннатаб къурбанал гьабураб жо элъиеги гьабе. Гьеб мехалъ бегьула гъоб, гьаб дудасанго хъураб суннатаб къурбаналъе гьабураб жо гьабизе дуца гъолъ. Цо гьитӀинаб жоги садакъа кьун хутӀараб жо дуего тезе. Гури, хутӀараб мехалъ, гьадин абуни гьечӀонани, хварасдасан хъолеб жо, яги тӀаде босун назру гьабураб жо полностью бикьизе ккола. Лукъма эхе биччазе бегьулар. Жинцаги жинца хьихьизе кколел чагӀазги. Цоги суалал нужер? ГӀин къотӀараби? ГӀин къотӀаралъул цо гӀуж балеб тӀаса босараб лъан букӀунарищ гӀиналъул тӀаса босараб? Гъодинаб гьитӀинаб жо тӀаса босараб нилъер мазгьабалдагицин бегьула гъовха, кӀудияб бакӀ къотӀун гьечӀунани. А цоги мазгьабалда гьелъул проблемаго гьечӀо. КигӀан кӀудияб къотӀаниги цинги проблемаго гьечӀо. Элъ КӀварабгӀан къотӀичӀеб, къотӀараб бугони гьитӀинаб къотӀараб тӀалаб гьабе, щолей гьечӀони, цинги кигӀан кӀудияб къотӀараб бугониги хъве. Ункъав мазгьабалъул цони мазгьабалде кканани чи лъанка, лъайчӀока, чи витӀун ккола. Къуръан хӀадисалдаса бачӀараб нух бу ункъав мазгьаб. Цониги имамасул рагӀиялда инкар гьабурав чи, прямо Аллагьасде, аварагасде инкар гьабурав чи гӀадин, момент куфруялде ун жо ве. Ункъав мазгьаб буго Къуръанги хӀадисги. Лъанка, лъайчӀока. Ункъав мазгьабалъул цони мазгьабалде чи кканани, чи витӀун ккола Аллагьасда цеве. Гъосие гъолъул наказание гьабуларо, кӀал гьикъуларо, гӀакъуба гьабуларо, гъов витӀун ккола. Гьелъ абула цинги гъол мужтагьидзабазе, Къуръан хӀадисалдаса хӀукму бахъулел чагӀазе, ункъабгойищха битӀараб букӀунеб? Цинги цо гуро битӀараб букӀунарелъул, битӀун ккарасе кӀиго кири, мекъи ккарасе цо кири. Доб Къуръан хӀадисалдаса хӀукму бахъиялъулъ, дол имам ШафигӀи гӀадинав дол имамзаби гьечӀеха, дозие бугеб жо буго. Цинги нилъеца абула, дуца гьаб жо лъида нахъвилълъун гьараб? Валла, ШафигӀи имамасда, валла, ХӀанафи имамасда нахъвилълъун гьабуна. А, мун витӀун ккана. Гьанже гъосда гьикъула, дуца гьаб киса босун гьараб? Валла, БетӀергьан, дица гьадинаб дур Къуръаналъул аят батана гьадинаб. Яги аварагасул гьадинаб хӀадис батана, дида гъолдасан гьадинсан бичӀчӀана гьаб. Гъодин абизеги, гъодин бичӀчӀизеги, гъодин гьабизеги ихтияр кьураб макъамалде щварал чагӀи рукӀуна гъол. Гьеб мехалъ гъозулги кӀал гьикъи тӀаса уна. Цинги нилъер районалда фонд «Инсаналъ» организовать гьабулеб буго исанаги къурбан хъвей. Цинги лъикӀал жалги руго росун, гьеб мехалъ гьениса рес бугев чияс гьениса хъунани садакъаги букӀуна, гьеб мехалъ кириги букӀуна нилъее. Доба цинги бокьанани тӀубанго мискин-пакъиразе бикьизе тезе бегьула, бокьани бащдаб тезе бегьула, бокьани цо лага тун хутӀараб нахъе босизе бегьула, бокьани нилъеца абухъе гьабула доз. Цинги дора хъолел чагӀиги рукӀуна, гьеб мехалъ долъие тадбир гьабулел чагӀиги рукӀуна, вакиллъи малъулел чагӀиги рукӀуна. Цинги хӀатта фонд «Инсаналъул» по республике, республиканский фонд «Инсаналъ» организовать гьабун буго Маккаялдагицин, абаалда цинги 100 000-гоги миллиардги нухалъ цо гӀиялъа жо, гьаниб хъураб 100 000 жо доба хъурагӀан жо букӀун буго. Цинги гъодинан гъозул сайтги буго, цинги гъозул приложениеги буго, жаниги лъугьун, васан вакилги гьавун вукӀине кколеб къагӀидалъ, платитги гьабун, 10 000 гъурущ абулеб буго гъоз гъоба. 10 000 гъурущ кьуна гъобе, цинги дудасан къурбан Маккаялда хъвезе хъун мустахӀикъал чагӀазе бикьула гъоз. Доб хирияб букӀинарищха? 100 000 нухалъ бугеб хирияб букӀинарищха? Гьаниб цо къурбан, гьаниб 100 000, дица гъоб гӀаксалда абунараб къагӀида. Гьаниб 100 000 жо хъвегӀан жо ккола, доба цо жо хъураб жо. БалугълъичӀел лъималасан хъвезе шаргӀалъ тӀалаб гьабуларо, хъунани щунгутӀи бегьунгутӀи букӀунаро. ЧӀахӀиясан хъвезе бихьизабураб жо буго. Лъималасан хъвезе кколеб жоги гуро. Цинги гьадинго нилъеца гӀадамаз гъо лъимералдехун бугеб рокьиялъ, цинги лъимер кӀодо гьабун хъвав. Лъимадайги чӀужугӀаданалдасаги хъвезе бихьизабураб жо гуро. Лъималасанги хъвезе бихьизабураб жо гуро. Бихьизабураб жо гурилан абураб жо хас гьабун, лъимада йикӀиналъ, ой, гӀаданалдасан хъвезе бугеб жо гуро. О, лъаларо дие киса бачӀарай гӀадамал жани, цинги цо обязательно лъимадайги гӀаданалдаса къурбан хъвезе кколеб гӀадин бачӀун хо. ГьечӀо хо гьеб тӀахьазда. Цинги хъунани, батӀаго бегьунгутӀи щоха букӀин, цоги чияс хъвезе суннатаб бугеб, гъолго жо гъолдаса хъвезе суннатаб букӀинаха. Гьеб гурого тӀох батӀаяб хаслъи гьечӀоха. ятӀалъулеб жо гуро гьеб. Гъодинго лъималасанги хъвезе бихьизабураб жо гуро гъоб, хъунани щунгутӀиги бегьунгутӀиги гьезиги гьечӀоха гъо. ГьечӀеб жал гьаричӀо тани лъикӀаб букӀуна. БичӀчӀана. Гьанже къурбан щиб гьабураб мехалъ тӀалъулеб? Гьанже цо-цо чагӀаз абула, цинги дица дуда гьикъанани, мун цо гӀиялъа жо бачун унев ватана дида. Гьаб кив вукӀара мун? ВукӀана цо къурбаналъ хъвезе жо бачун ине. Гьаб жо буго дица исана дидасан къурбаналъ хъвезе бугеб жо. Гуриха. Гьеб жойила назру лъугьунила. Эбила тӀубанго бикьизеги кколеб паразияб къурбанлъун лъугьунила абула цо-цо чагӀаз. Цинги нилъ руго гъодин абуларездасан. ГӀалимзабаца, хӀакъикъиял гӀалимзабаца абулеб буго, гъо тӀахьазда гьаб дир къурбан бугила абулеб жо, паразаяблъун лъугьине ккани, назрулъун лъугьине кканани, гъо букӀине кколила, дида лъалев, гьагъадин абуна, гьаб жо паразаябги лъугьуна, тӀубанго бикьизе кколеб жоги вукӀуна, гьагъалде тӀаде рачӀунебщинал хӀукмабиги лъан абунани лъугьунеб жойила гъоб. Гурого, обычно гьикъараб мехалъ, суннатаб къурбан гуро нилъер букӀинего букӀунарелъулха общиха. Цинги обычно дидасан холеб къурбанлъун бугила абулеб жоялъ, гьеб жо паразаяб къурбанлъунги лъугьунарила, тӀолго бикьулел хӀукмабиги гъолда тӀаде рачӀунарила. Цинги тӀадаблъун лъугьине кканани, дица тӀаде босулеб буго гьаб жо къурбаналъе дидасан хъвезе, я цебеккун абун буго, я гьанже абулеб буго. Яги дица назру гьабулеб буго, Аллагьасе гӀоло гьаб жо дидасан хъвезе. Гьале гьагъадинал лафзал абунани, нияталдалъун жо тӀадаб лъугьунаро, назру лъугьунаро. Нияталдалъун. КӀалзул рагӀи къваригӀун гъолъе. Жиндала гьаб жо хъвезе, исана хъвезе ракӀалда букӀанила, гъоб тӀалъулищила гьикъула. ТӀалъуларо. РакӀалда букӀиналъ тӀалъуларо. КӀалалъ абизе ккола, дица тӀаде босулеб буго къурбаналъе гьаб жо хъвезе абун, гьадин тӀаде босе, яги назру гьабе, гьагъадинаб лафз букӀин ккола. ГьечӀони гъолъул назру лъугьунаро, тӀадаб лъугьунаро. Цоги суал? БатичӀони нилъеца гьалда тела, цинги гьаб воскресеньялъ букӀине буго, цинги велогонкалъун, цинги Ассаламалъ организовать гьабулеб Харгаби машгиталда цебесан, гъвеб гӀаркьудухъе, цинги гьеб гьелъе бокьарав чи гӀахьаллъизе бегьула, гьениб призалги руго, гьанахъалъ. Гьениб гъоба гӀаркьудухъ, цинги квана-гьекъеги гьоболлъиги букӀине буго, гьанахъалъ. ВагӀза-хабарги букӀине буго гӀолохъабазе, гьениб бокьарав чи гӀахьаллъизе бегьула гьенихъ. Воскресеньялъ 10-ялда Харгаби машгиталда цересан гӀаркьудухъе риччала хел. Цинги тӀокӀалъ. Гьанже доб къурбанал къоялъ гӀидалъул как чамалда базе бугеб? Довги абизе лъикӀ букӀина, букӀинари? 7 кватӀун букӀуна, давай 7-ялда. Цинги гъов киназего данде кквезе заман щибдахъ букӀина гъов? РахъунгутӀиялда хӀинкъун абулеб жойищ гъоб, ялъуни дица абулеб жо, къурбанги хъвезе кканани, хадув пихъалдеги ин кканани, цо дагьаб хекко тӀубани лъикӀаб букӀунарищ гьаб гӀидалъул как? Цинги восход чамалда хъван бугеб? 4:12, 4:15. Цинги после восхода базе бегьулеб жо бугебха. 15 минут араб мехалъ. 4:30-алда цин базе бегьулеб жо, 5-алдаги балечӀо, 7-алда гӀай балареб жо букӀун щола. 7-ялда гӀай базе буго, гурива? Я. Къулгьуялде бащда хӀалтӀараб мехалъ рилълъин ккола. 7-ялда бащда хӀалтӀараб мехалъ къулгьуялдеги, 7-ялда гӀидалъул как базе.